بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. الحمد لله، Аллаһ Тәғәләнең ниғмәте менән, Аллаһ Субхана Тәғәләнең ҡөҙрәте менән, теләге менән бөгөн башлайбыҙ беренсе дәресебеҙҙе. Һәр бер мосолман кеше, ир кешеме ул, хатын кешеме, йәшме ул, оло йәштәме, аңларға тейеш дүрт әйберҙе. Дүрт әйберҙе иҫтә ҡалдырырға тейеш. Беренсеһе, һәр бер мосолман кеше үҙенең динен өйрәнергә тейешле. Әйтергә тейеш түгел, мин мосолман, ғилем алмайым, миңә шул етә тип, намаҙ уҡыйым мин, ураҙамды тотам тип түгел. Һәр бер кеше үҙенең динен ентекләп өйрәнергә тейешле. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: "Талабул илми фаридатун ликулли муслим." Ғилем алыу бөтөн мосолманға фарыз тине. Фарыз ул һис шикһеҙ тейешле. Руслан әйтмешләй, обязательно. Инде ғилем ниндәй ғилем ул? Шәрғи ғилем. Үҙенең динен өйрәнергә тейешле. Динен өйрәнергә тейешле. Һәм динен дөрөҫ итеп өйрәнергә тейешле. Был ныҡ мөһим. Динен дөрөҫ итеп өйрәнергә тейешле. Теләһә кемдән өйрәнергә тейеш түгел. Ғалимдарҙан дөрөҫ итеп динен алырға тейешле. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәм уның сәхәбәләре аңлауы менән аңларға тейешле динен. Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Фәин аману бимисли ма амантум биһи фәҡәд иһтәдәү." Әгәр ҙә кешеләр һеҙ иман килтергән кеүек иман килтерһәләр, улар тура юлда булырҙар тине. Кемгә мөрәжәғәт итә Аллаһ Субхана Тәғәлә? Әлбиттә, пәйғәмбәренә Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, уның янында булған мосолмандарға, йәғни сәхәбәләргә мөрәжәғәт итә. Һеҙ аңлаған шикелле диннәрен аңлаһалар кешеләр тине, улар дөрөҫ юлда булырҙар тине. Шулай уҡ пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: минең өммәтем 73 төркөмгә бүленәсәк тине. Бөтәһе лә утҡа эләгәсәктәр тине. Бөтәһе лә утта береһе генә ҡотоласаҡ, йәғни хаҡ юлда буласаҡ тине. Кем тип һоранылар, я Расулаллаһ? Ул әйтте: мин һәм минең сәхәбәләрем юлында булыусылар тине. Мин һәм минең сәхәбәләрем юлында булыусылар тине. Йәғни динде улар өйрәнгән һымаҡ, улар динде аңлаған һымаҡ аңларға тейешлебеҙ. Икенсенән, ғилем алғандан һуң һәр бер мосолман шул ғилем менән ғәмәл ҡылырға тейеш. Ғәмәл ҡылырға тейеш. Тик ултырырға тейеш түгел, ғилем генә тупларға тейеш түгел, уның менән ғәмәл ҡылырға тейеш. Ғилем алғандан һуң дөрөҫ итеп ғәмәл ҡылырға тейеш. Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә, күп урындарҙа аллазина аману ва амилу салихати ти. Кемдәр иман килтерҙеләр, дөрөҫ итеп иман килтерҙеләр һәм дөрөҫ ғәмәлдәр ҡылдылар. Амилу салихати. Бик күп урында Ҡөрьәндә Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә, ғилем менән бергә, иман менән бергә ғәмәлде бергә бәйләй. Ғәмәлде бергә бәйләй. Был ғәмәл бик мөһим. Дин буйынса беҙ ғәмәл ҡылырға тейешлебеҙ. Дөрөҫ итеп Аллаһ Субхана Тәғәләгә ғибәдәт ҡылырға тейешбеҙ ошо дин менән. Өсөнсөһө, өйрәнгәндән һуң һәм ғәмәл ҡылғандан һуң кешеләрҙе, яныбыҙҙағы кешеләрҙе шул дингә саҡырырға тейешбеҙ. Шул дингә саҡырырға, өндәргә тейешлебеҙ. Ҡулыбыҙҙа килгәнсә, ғилемебеҙгә ҡарата, ғилемебеҙҙең кимәленә ҡарата кешеләрҙе дингә саҡырырға тейешбеҙ. Иң беренсе кемдән башларға тейешбеҙ? Әлбиттә, сәфәргә әҙерләнеп, әллә ҡайҙа йыраҡ алыҫларға барып, андағы кешеләрҙе саҡырырға түгел, иң беренсе үҙеңдең ғаиләңдән башларға тейешһең. Үҙеңдең балаларыңдан, хатыныңдан, ағай-энеңдән, туған-тумасаларыңдан башларға тейешлеһең. Аллаһ Субхана Тәғәлә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ҡу анфусакум ва әһликум нара ва ҡудуһан насу вал хижара." Эй иман килтергән бәндәләр, ягъни эй мосолмандар, үҙегеҙҙе һәм үҙегеҙҙең ғаиләләрегеҙҙе уттан ҡотҡарығыҙ ти. Ниндәй уттан? Әлбиттә, ҡиәмәт көндәге булған ҡотосҡос йәһәннәм утынан ҡотҡарығыҙ ти. Ваҡудуһан насу вал хижара, уның утыны булыр ти кешеләр һәм таштар тине. Таш һәм кешеләр уның утыны булыр тине. Нисек иттереп ҡотҡарырға? Әлбиттә, ғилем өйрәтергә тейешһең. Саҡырырға тейешһең, өндәргә тейешһең. Әгәр ҙә дингә килһәләр, шул дини тәрбиә менән уларҙы тәрбиәләргә тейешһең. Өйрәтергә тейешһең үҙләренең диннәрен, нисек иттереп намаҙ уҡырға, нисек иттереп ураҙа тоторға, нисек иттереп иман килтерергә дөрөҫ итеп өйрәтергә тейешһең. Үҙең өйрәнеп, уларҙы өйрәтергә тейешлеһең. Дүртенсеһе, ошо алдағы әйткән өс нәмәгә сабыр итергә тейешлеһең. Сөнки Беренсенән, ғилем алғанда сабырлыҡ кәрәк. Әлбиттә, ултырырға кәрәк, тыңларға кәрәк, уҡырға кәрәк. Шулай бит, яҙып барырға кәрәк, ятларға кәрәк. Сабырлыҡ кәрәк. Шунан ғәмәл ҡылғанда шулай уҡ сабырлыҡ кәрәк. Шулай түгелме? Әлбиттә, сабырлыҡ кәрәк. Намаҙ уҡырға 5 ваҡыт туҡтап, эшеңдән өҙөлөп, намаҙ уҡырға тейешһең. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә тыйғандарынан тыйылыуҙан сабырлыҡ кәрәк. Шулай бит. Аламаҡ нәмәләргә, хәрәм әйберләрҙән тыйылыу өсөн сабырлыҡ кәрәк. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәлә әмер иткән бөтөн ниләргә лә сабырлыҡ кәрәк. Намаҙ уҡырға, ураҙа тоторға. Шулай түгелме? Әлбиттә шулай. Шулай уҡ сабырлыҡ итергә тейешбеҙ Аллаһ субхана тәғәлә беҙгә яҙған һынауҙарға, ҡайһы бер ауырыуҙарға, ҡыйынлыҡтарға, шулай уҡ үҙебеҙҙең туғандарыбыҙға, үҙебеҙҙең балаларыбыҙға, ҡатыныбыҙға сабыр итергә тейешбеҙ. Шулай уҡ ошо дингә өндәгән ваҡытта күрергә тура килгән, Аллаһ субхана тәғәлә әмере буйынса күрергә тура килгән ҡайһы бер һынауҙарға сабыр итергә тейешбеҙ. Сөнки дингә саҡырған ваҡытта һиңә берәү ҙә ҡолас йәйеп килмәйәсәк. Был инде һыналған әйбер. Дингә саҡырған ваҡытта ҡайһы бер кешеләр ҡаршылыҡ күрһәтә. Күпселек кеше ҡаршылыҡ күрһәтә. Көләләр, мыҫҡыл итәләр. Мыҫҡыл итеү көлөү менән генә туҡталһа бик яҡшы. Шуның өсөн һәр бер мосолман ошо нәмәләргә сабыр итергә тейеш. Ошо 4 әйберҙе һис шикһеҙ бөтөн мосолман үтәргә тейеш. Ҡулынан килгәнсә. Ҡулынан килгәнсә. Шунан нимә ул ғилем? Әйҙәгеҙ әле ентекләп, ғилем нимә ул, шуны бәйән ҡылайыҡ. Ғилем ул 3 нәмәнән тора. Дини ғилем 3 нәмәнән тора. Беренсеһе Аллаһ Тәғәләне белеү. Кемгә табынғаныңды белеү. Сөнки дин ул Аллаһҡа табыныу, шулай бит. Бөтөн дин ул ни өсөн Аллаһ Тәғәлә беҙгә ҡушҡан? Беҙ уңа табынырға тейешбеҙ. Ошо дин буйынса. Үҙебеҙ теләгәнсә түгел, ата-бабалар әйткәнсә түгел, ошо дин буйынса. Ошо дин буйынса өйрәнеп, ғилем алып, Аллаһ Тәғәләгә табынырға тейешлебеҙ. Аллаһ Тәғәлә әйтә: "Фә'ләм әннәһу ла илаһа иллаллаһ фәстәгфир ли зәмбик." Ла илаһа иллаллаһты бел ти. Ягъни Аллаһтан башҡа хаҡлыҡта табыныу заты юҡ икәнен бел ти. Бел тигәне нимә инде ул? Ғилем ал ти, бел ти, өйрән ти. Шунан ҡылған гонаһларыңа Аллаһ Тәғәләнән ғәфү һора ти, ярылҡауыңды һора тине. Ягъни башта ғилем менән әмер итә Аллаһ субхана тәғәлә беҙҙе, шунан әйтә ғәмәлдәр ҡыл ти. Аллаһ Тәғәләнән ярылҡауҙы һора тине. Инде ғәмәл ҡылыр алдынан беҙ ғилем алырға тейешлебеҙ, өйрәнергә тейешбеҙ. Беренсеһе инде Аллаһ Тәғәләне өйрәнеү. Ул беҙҙең берҙән-бер Раббыбыҙ, беҙҙе барлыҡҡа килтереүсе һәм беҙҙе терелтеүсе, ризыҡландырыусы һәм берҙән-бер табынырға лайыҡлы зат икәнен белергә тейешбеҙ, аңларға тейешбеҙ, өйрәнергә тейешбеҙ. Шулай уҡ Аллаһ субхана тәғәләнең исемдәрен өйрәнергә тейешбеҙ һәм уның сифаттарын, күркәм сифаттарын, камил сифатларын өйрәнергә тейешлебеҙ. Кемгә табынғаныбыҙҙы белергә тейешлебеҙ, белергә тейешлебеҙ, аңларға тейешлебеҙ. Был беренсе ғилем. Икенсе ғилем, үҙебеҙҙең пәйғәмбәребеҙҙе белергә тейешбеҙ. Аллаһ субхана тәғәлә кешеләр араһынан һайлап алған иң изге кеше, иң яҡшы холоҡло, күркәм холоҡло, Аллаһ Тәғәләнең иң яратҡан кеше Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмде белергә тейешлебеҙ. Уның биографияһын үтергә тейешбеҙ. Ғәрәпсә була инде сира. Сира уның пәйғәмбәр булыр алдынан һәм пәйғәмбәр булыуынан башлап үлгәненә тиклем беҙ уның тормошон белергә тейешлебеҙ һәм уның сифатларын, холоғон. Шунан инде дүртенсе, өсөнсө әйбер ғилем ул беҙҙең үҙебеҙҙең динебеҙҙе өйрәнергә тейешлебеҙ. Динде өйрәнергә тейешлебеҙ һәм ошо өс нәмәне Аллаһ субхана тәғәлә ғилемен, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм тураһында ғилемде, шулай уҡ бөтөн ислам динен өйрәнергә тейешлебеҙ. Нимә аша? Дәлилдәр аша. Дәлилдәр аша. Кеше һүҙенән түгел, әбей-бабайлар һүҙҙәренән түгел, төрлө-төрлө белмәгән китапларҙан өйрәнергә тейеш түгелбеҙ, ә өйрәнергә тейешлебеҙ дәлилдәр менән, ҡәтғи дәлилдәр менән. Нимә ул дәлил? Дәлил ул Аллаһ субханаһу китабы Ҡөрьән һәм дә пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәте. Ошо ике әйбер. Бөтөн дин ошо ике әйберҙән алына. Аллаһ субханаһу тәғәләнең китабы Ҡөрьәндән, шулай уҡ пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәтенән алына. Сөннәте, ягъни юлы. Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең сөннәте килә хәдисләрҙә. Дәлил нимә инде? Дәлил ул Ҡөрьән, Аллаһ Тәғәләнең һүҙҙәре Ҡөрьән һәм дә пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең хәдисләре, сөннәте. Сөннәте ул ғәрәп теленән тәржемә иткәндә юлы була. Инде әйттек бит инде, пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмдең хәдисләре кемдәр йыйып бара? Уның сәхәбәләре. Сәхәбәләре янында утырып, өйрәнеп, динде интекләп өйрәнеп, уны хәдисләргә йыйып баралар. Пәйғәмбәрҙең ауыҙынан тыңлап, уның ҡылған ғәмәлдәрен күреп, ятлап, башҡа өммәткә еткерәләр һәм дә өммәтебеҙҙең ғалимдары, хәдис ғалимдары шул хәдисләрҙе йыйып, хәдисләр йыйынтығына туплайҙар. Хәдисләр йыйынтығына туплайҙар. Иң билдәлеләре инде ул Бухари йыйынтығы, Бухари хәдисләре йыйынтығы. Шунан инде Муслим хәдистәр йыйынтығы. Шунан инде Әбу Дауд, шунан Тирмизи, Нәсәи, Ибн Мажа, Әхмәд исемле ғалимдарҙың хәдисләр йыйынтығы. Хәдисләр йыйынтығы бөгөнгө көнгә тиклем бар. Һәм инде ул хәдисләрҙе беҙгә ғалимдар уны аңлатып, шул хәдисләр менән нисек иттереп дөрөҫ итеп ғәмәлдәр ҡылырға беҙгә өйрәтәләр. Беҙгә өйрәтәләр. Һәм дә беҙ ғибәҙәт ҡылабыҙ Аллаһ субхана тәғәләгә фәҡәт ул өйрәткәнсә, ул күрһәткәнсә. Аллаһ субхана тәғәлә әмер итә 5 намаҙ уҡырға, ләкин өйрәтелмәй Ҡөрьәндә нисек иттереп, ни рәүешле һәм ҡайһы ваҡытта уҡырға. Аллаһ субхана тәғәлә әмер итә, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәлләм ошо Аллаһ тәғәләнең әмерен ентекләп аңлата. Нисек иттереп, күпме, ни рәүешле һәм дә ни ваҡытта уҡырға беҙгә күрһәтә. Әйтә Пәйғәмбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм: "Саллу кама раайтумуни усалли." Намаҙ уҡығыҙ, мин намаҙ уҡығанса ти. Мин нисек иттереп намаҙ уҡыным ти, шулай итеп намаҙ уҡырға әмер итә беҙгә. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илайк.